איך בין נישט אזוי פיל ארום געפארן, איך בין נאך נישט געווען אין פוילן, איך בין געווען מיט מיין טאטע מאמע בין איך געפארן קיין רומעניע אין 1983 צו פארן קיין סערעט, דעמאלט איז טשאטשעסקו געווען דער אנפירער, און ס'איז געווען זייער שטרענג, מ'האט געדארפט זאגן וואו מיר וועלן זיין יעדע נאכט, און איך, מיר האבן נאך געהאט קרובים דארטן, אין שאץ און אין בוקארעסט, ס'איז געווען נאך אידישע שרייבער אין בוקארעסט, און מיין מאמע און זיי, מיר האבן זייער גוט פארבראכט מיט זיי. און פארנדיג קיין סערעט, דו ווייסט, מיין טאטע האט געהאט זיין הויז אין סערעט, ס'איז געשטאנען דארטן, ער האט עס קיינמאל ניט פארקויפט, אבער אן אנדער משפחה, א נישט אידישע משפחה האט געוואוינט דארטן, איז עס געווארן אזא אנגעצויגנקייט, דאס הייסט, ער האט אפילו נישט געקלאפט אין טיר, מיר זענען נישט אריין, ווייל ער האט געפילט אז מען קוקט אויף אונז אז חיים'ס זון יונה איז צוריק געקומען נאך די ירושה, און ער האט געפילט אז בעסער ווייטער גיין. האבן מיר פארבראכט דעם טאג אויפן בית עולם זוכנדיג משפחה. מיט דריי אין 2008 לכבוד די הונדערט יאר טשערנאוויצער שפראך קאנפערענץ, 2010? 2010? אכט. אכט, יא, 2008, לכבוד די הונדערט יאר טשערנאוויצער שפראך קאנפערענץ בין איך און נחמה, זענען איך און נחמה געפארן קיין טשערנאוויץ. און נישט נאר טשערנאוויץ נאר אויך זוויניעטשקע, וואו די גאטעסמאנס שטאמען פון זוויניעטשקע. און דאס איז געווען זייער עמאציאנעל ווייל מיין טאטע מאמע זענען געווען אין זוויניעטשקע ווען ווען מען האט אויסגעהארגעט די אידן, דאס הייסט זיי זענען אנטלאפן, אבער דאס הייסט מיין באבע איז געבארן אין זוויניעטשקע אין 1893 און זי איז אוועק געפארן קיין אמעריקע, צוריק געקומען און דערנאך איז דאס לעבן געווען אין אין טשערנאוויץ. אבער מיין טאטע איז געווען א דאקטער און די סאוויעטישע מאכט האט אים געשיקט קיין זוויניעטשקע צו זיין א דאקטער דארטן. דאס הייסט מ'האט אים געפרעגט, מ'האט אים געזאגט דו דארפסט זיין א דאקטער אין די דערפער. האט ער געזאגט גוט, שיק מיך קיין אין זוויניעטשקע, דארט איז וואו די גאטעסמאנס קומען פון. און זענען זיי דארטן געווען ווען די מלחמה איז אויסגעבראכן, און זיי זענען קוים געראטעוועט אנטלאפן פון זוויניעטשקע. און מיין באבע האט געשריבן א בוך זכרונות, דורכגעלעבט א וועלט. זי איז געווען זייער א גוטע דערציילערין, געווען עפעס א זינגערין און א דערציילערין, זכרונות זענען זייער אינטערעסאנט. און ווען איך האב, ווען מיר זענען געקומען אין זוויניעטשקע האט איז, איך האב אנגע, איך האב אלץ פארשטאנען. די גאנצע געאגראפיע און, און ס'איז וואונדערליך געווען. אבער איך האב אויך געפילט, איך בין נישט געווען באקוועם צווישן די אלע אוקריינער דארטן. ס'איז געווען, מיט אונז איז געקומען מאטל גארדאן פון פעטערבורג, איך האב אים געבעטן קומען ער זאל זיין אונזער איבערזעצער. און ער איז געפארן א טאג פריער קיין זוויניעטשקע און געפונען דעם בית עולם וואס איז אזוי גרויס ווי מיר רעקארדירן דא, אזא קליינע בית עולם וואס קיינער דערמאנט נישט אויף אינטערנעץ. האב איך געמיינט אז ס'איז נישטא קיין בית עולם ווייל קיינער האט עס נישט דערמאנט. און דארטן האב איך געפונען מיין עלטער זיידע יונה, דאס הייסט מיין באבע, מיין באבע'ס טאטע, וואס ער איז געשטארבן פון כאלערע, און זי זי באשרייבט די לוויה, און ווייל ער איז געשטארבן פון כאלערע מיין איך האט מען געשטעלט זיין מצבה אביסל אוועק פון די אנדערע, און צוליב דעם איז עס געווען געשטאנען פערפעקט, און די אנדערע שטיינער זענען געפאלן איינער אויפן אנדערן, אבער דארט איז עס געווען יונה בן חיים אינעם יאר וואס די באבע האט געזאגט, און ס'איז געווען וואונדערליך, אבער דאס איז געווען וואונדערליך, אבער דערנאך האב איך געזען די אלע נעמען וואס זענען משפחה און פריינט וואס איך האב געקענט, דאס הייסט, איך האב פריער געוואלט זאגן אז זוויניעטשקע, איך קען זוויניעטשקע פון מיין באבע'ס יונגע יארן, אבער איך קען אויך זוויניעטשקע פון די אנהייב פערציגער יארן, בעת די מלחמה ווען מיין טאטע מאמע זענען געווען, האבן געוואוינט דארט. איז עס דאס געווען זייער טרויעריג, ווייל איך האב געוואוסט אז גארנישט איז געבליבן פון זיי. אבער פון די אנדערע זייט איז געווען נאך אן ארט, וואלטשעניץ. מיין פעטער, מיין באבע'ס ברודער, איז געווען א, האט געפירט די קרעטשמע אין וואלטשעניץ, א דארף אויף דער גרעניץ מיט רומעניע היינט. זענען מיר געפארן אהין, און זיי זענען געווען זייער פריינדליך. און זיי האבן געזאגט, גאטעסמאנ'ס בארדנבוים וואקסט נאך ביי אונז. זיי האבן עס גערופן גאטעסמאנ'ס בארדנבוים. און דאס איז געווען זייער א גוטע איבערלעבונג. איך וואלט געוואלט צוריקפארן, ווייל די שעכטער זייט פון די משפחה האב איך נאך נישט אויסגעפארשט, מזרח גאליציע, זשאלין, דעלעטין. אבער וואס הייסט דאס? דאס הייסט קוקן אויף די, פארברענגען אויף דעם בית עולם פאקטיש און זוכן קרובים.